seperti yang dikatakan di akhir kitab ini bahwa kitab ini secara garis besarnya berisi tiga bagian pertama adalah kismut Ta'at bagaimana kita diajar oleh beliau tentang ta'at yang kedua al-ijtina bu'anil ma'asi yaitu menjauhkan diri daripada semua maksiat. Kemudian yang ketiga adalah muasratul khalqi ma'al khalqi wal khalqi ma'al khaliq yaitu pergaulan antara makhluk dengan makhluk kemudian bagaimana musyahabatul khaliq al khalqi ma'al khaliq yaitu persahabatan antara makhluk dengan Allah. Kalau Yunaid Al-Baghdadi mengatakan min al al khaliq Tanda daripada makhluk itu bersahabat dengan Allah yaitu adalah dia terus-menerus menjalankan syariat. Itu tandanya Makanya dikatakan bahwa laisal arifu illa man Bukanlah dikatakan seorang itu seorang yang arif kecuali orang yang lazim melaksanakan syariat. Barulah jadi katakan dia orang arif. Kalau dia mengatakan dirinya arif tapi dia meninggalkan syariat dengan alasan kalau kita masih melaksanakan syariat berarti kita belum mengenal Allah kata mereka itu namanya kebablasan kalau dia mengatakan dia seorang ahli marifat tetapi dia meninggalkan syariat berarti dia adalah ahli marifat yang kebablasan dengan suatu alasan bahwa kalau kita kembali kepada syariat berarti kita belum ingat kepada Allah sementara ahli marifat yang sesungguhnya mengatakan mula syariah bidunil ma'rifah melazimi syariat tanpa marifat kata daripada ahli marifat sendiri mula zaman syariah bidunil ma'rifah pakat ada pardahu lillah orang yang telah melazimkan yang senantiasa melazimkan syariat walaupun tanpa manfaat berarti dia sudah melaksanakan kewajibannya terhadap Allah makanya dikatakan juga salatun wahidatun zikri khairun minat zikri min zikri salatin satu kali kita sholat tanpa ingat kepada Allah jauh lebih bagus daripada seribu zikir tanpa tanpa sholat ada orang yang ngaji zikir terus zikir tapi tidak sholat. Berarti salat, salatun wahidatun bijari zikri khairun min ala min ala bi zikri bijari sholat. Satu kali kita sholat tanpa ingat kepada Allah itu jauh lebih bagus daripada seribu kali ingat kepada Allah tanpa sholat. <tuk> Karena apa? As-salatu ima dudin. Sholat itu adalah awal agama tiang agama dan nanti pada hari kiamat yang paling pertama kali ditanyakan oleh Allah adalah sholat salat dalam arti apa? Salat syariat dalam salat syariat itu sudah termasuk memang di salat tarekat, salat hakikat, salat marifat nah oleh sebab itu di sini Imam Ghazali membagi yang pertama adalah bagaimana dia taat kepada Allah taat kepada Allah itu ada taat ad, namanya taat zahir ada namanya taat batin itu yang rukun islam yang lima mulai dari syahadat, sholat, puasa, zakat dan haji ini diutamakan nah di dalam syariat itu sudah ada sebenarnya di tarikat. tarekat kita mau cari tarekat, jangan cari tarekat cari di, di luar syariat orang yang mencari tarekat di luar syariat dia akan menjadi apa? terlaknat kenapa? karena tidak boleh keluar daripada syariat karena orang sekarang itu banyak berkuar-kuar melalui medsos yang ada kenapa? pokoknya siapa saja yang menyembah Allah hanya dengan syariat berarti dia menyembah kekosongan dia bilang itu. dia menyembah kekosongan dia menyembah kekosongan menyembah awal awang seperti yang dilakukan oleh para penganut agama kaki tayang mereka menyembah syariat tayan nah ini tidak demikian. Misalnya begini, kalau ada para pemula yang baru mualaf, baru tahu cara sembahyang, dia sembahyang hanya ikut ikutan, lalu dia meninggal dunia. Sudah diterima sholatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dikatakan dia meninggal dunia dalam karena sholat Ini artinya apa? Jangan sampai kita kalian ikut-ikutan kadang-kadang meremehkan syariat karena dikatakan syariat itulah ampas-ampas. Ini merupakan suatu penistaan terhadap syariat yang dilakukan oleh kebanyakan orang-orang yang mengatakan dirinya ahli marifat. Itu apa? Karena mereka tidak pernah belajar syariat dari awal. Dia langsung jalan pintas menuju marifat. Jadi toat, sedangkan toat batin, yaitu toat batin itu merupakan roh daripada taat zahir. Seperti dikatakan di sini dalam kitab ini. Jadi taat zahir itu bagikan batang tubuh, sedangkan taat batin itu bagikan roh daripada taat zahir. Apa taat batin itu? ya mulai dari tobat, syukur, sabar, elas, kemudian tawakal, zuhud, kana'ah, wara, tawadu, saat batin yang 10 paling tidak yang paling paling sering mengganggu perasaan kita dalam melaksanakan taat batin ini kita belum bisa kusnuzon berbaik sangka kepada setiap orang karena kadang-kadang ini seringkali mengganjal kita ketika kita melihat orang kadang-kadang lebih hebat dari kita kita bisa mengatakan bahwa oh, saya lebih hebat dari dia. Kita melihat pada orang alim, kadang-kadang kita mengatakan, kita ini lebih alim daripada dia, lebih baik dari dia. Selalu mengatakan diri kita, nah ini termasuk persangkaan yang seringkali menjadi racun dalam to'at batin ini. Jadi ketika kita belajar tentang to'at batin, wajib kita datang juga maksiat-maksiat batin. Maksiat batin. Daripada apa? Daripada takabur, ria, sumah, hujur, pikdon, hubun dunia, mudulia, sama buljah, hubun mal. Itu wajib kita jauhi. Makanya, ini beberapa kali saya ceritakan, pernah ada seorang yang yang mendalami ma'rifat itu. Pada satu ketika dia bertanya kepada seorang tuan guru ketika ceramah di bulan Ramadan. Beliau menanyakan tentang apa? Apa makna daripada firman Allah dalam hadis Qudsi Ittabi'u Muhammadan wa la Ikutilah Muhammad, jangan kau ikuti saya Kata hadis Qudsi yang dipertanyakan oleh beliau itu Tapi karena yang ditanya ini tidak begitu memahami makna daripada sebuah pertanyaan Wah tak boleh itu dia bilang Masa Allah bilang mengatakan Jangan ikuti saya, tapi ikutilah Muhammad. Padahal maksudnya betapa banyak daripada larangan-larangan Allah yang Allah boleh melaksanakannya, tapi Nabi Muhammad tidak boleh, misalnya takabur. Allah boleh takabur, karena dia pantas untuk takabur, karena dia memiliki segala suatunya. Nabi Muhammad tidak boleh takabur. Allah boleh menyakiti hambanya Tapi Nabi Muhammad tak boleh Nah dalam hal itu silakan ikuti Muhammad Di mana Muhammad tak boleh tak kabur Tak boleh dia hendol Tak boleh juga dan lain sebagainya Kalau Allah boleh tak kabur Boleh lihat, Boleh sum'ah Boleh apa yang tidak boleh pada Nabi kita Itu maknanya Karena apa kalau kita mengikuti Rasulullah Berarti kita ikut Tidak boleh takabur, tidak boleh riak, tidak boleh sum'ah, tidak boleh tudun, tidak boleh Hubur dunia, hubur yang buria, sahubur mal Dan hubur-hubur yang lain Dan kalau Allah boleh Mau mengikut Allah takabur, berarti kita mencopot Kain Allah Kalau kita mau riak, berarti kita mencopot Akan selendang Allah Siapa saja yang mencabut salah satu daripada keduanya berarti dia ingin memiliki sifat Rabbaniyah kepada dirinya yang tidak patut dimiliki terlalu takabur. Jadi di samping taat zahir, taat batin itu sangat-sangat perlu kita pelajari seperti yang dalam kitab ini. Nah, barulah yang kedua adalah ijtinabun nawahi atau maksi, menjauhi maksiat. Seperti itu, ada maksiat zahir, ada maksiat batin, maksiat zahir, yaitu adalah menyalahgunakan fungsi mulut, menyalahkan fungsi mata, fungsi telinga, kemudian fungsi tangan, fungsi kaki fungsi perut, termasuk fungsi kelamin. Rakyat kita yang tujuh itu, jangan, jangan sampai disalahgunakan, tidak pada fungsi yang sebenarnya. Itu maksiat batin, maksiat zahir. Jadi kalau maksiat yang ini adalah sesuatu yang dilakukan oleh tubuh kita dari penerangan Allah, sedangkan maksiat-maksiat batin itu seperti tadi itu. Maksiat yang ada dalam hati kita. Nah, kemudian, barulah di situ masuk pada yang ketiga. Area yang ketiga adalah Mu'asyaratul mu Khalki al Khalki Kemudian syaratul ma'al Bagaimana pergaulan antara manusia dan manusia, bahkan manusia dengan alam sekitarnya. Bagaimana manusia memperlakukan ayam, bagaimana manusia memperlakukan burung, bagaimana memperlakukan tumbuh-tumbuhan, bagaimana dia memperlakukan rumput-rumputan, bagaimana dia memperlakukan sesuatu yang tumbuh liar, dan suatu yang tumbuh dibudidayakan ini ada caranya. Maka kalau orang Jawa, ya, kalau kejawen itu justru Itu yang dijadikan sebagai salah satu bentuk pemeliharaan. Yang kadang-kadang kalau orang yang tidak mengerti, dikatakan dia menyembah pohon kayu, menyembah api, menyembah batu, nyembah lain sebagainya. Kalau orang Muslimin, dia betul menyembah akan makhluk ini karena apa mereka mengatakan bahwa nanti haula isu indallahi mereka itu yang akan menjadi penolong saya di sisi Allah saya tidak bisa menyembah Allah kata mereka tidak bisa menyembah Allah tapi yang saya sembah apa yang bisa saya lihat karena di balik yang kelihatan ini ada di situ kekuatan kata mereka masing-masing punya kekuatan dan ruh seperti pelayanan dan dinamisme. Nah nanti ketika saya misalnya diinterogasi oleh Allah, dihisap oleh Allah, bukan saya yang menjawab, tapi adalah arwah daripada apa yang saya sembah itu. Karena dia yang berkomunikasi langsung dengan Allah. Itu menurut anggapan dari para musriki yang diceritakan dalam Al-Quran. Itu sebabnya mereka menyembah apa yang mereka bisa lihat. Ketika Rasulullah bertanya kepada orang kafir Mekah. Kenapa kalian menyembah mereka ini? Jawab kepada mereka mana buruh kila diukaribuna kila zulpa. Kami tidak menyembah mereka kecuali mereka ini nanti akan mendekatkan kami kepada Allah sebagai ke dekat kedekatan. Jadi hanya wasilah saja kata mereka sampai mereka membalik bertanya kepada Rasulullah, kamu kan Batu yang kau sembah itu, Ka'bah itu yang kau Mereka mengatakan Nabi Muhammad menyembah batu. Karena Ka'bah itu daripada bukan batu. Baru dah dikasih tahu oleh Rasulullah bahawa kami tidak menyembah apa. Kami hanya mengarahkan wajah menyeragamkan arah sesembahan yang kami sembah oleh Allah. Nah, mereka juga bilang begitu. Kami juga begitu, kata mereka. Kami juga begitu. Nah, Rasulullah SAW ketika dijawab oleh Illa Hubbanillah pada etap perkataan yang kedua hmm. kami tidak menyembah mereka kecuali semata-mata karena cinta kepada Allah lalu Allah menurunkan firmannya Qul in kuntum tahibun Allah fatta di'uni ahdib kumullah wa yaktirlakum dirubakum nah dalam kaitan dengan ini maka bagaimana musyahabatul khalki ma'al khaliq seperti tadi apa yang dikatakan oleh para ulama mahrifat yang sesungguhnya bahwa sebagai bukti orang itu betul-betul ahli mahrifat dan sebagai bukti bahwa dia betul-betul adalah musyahabat Allah tidak pernah berpisah dengan Allah yaitu mula zamatul syariat terus-menerus menjalankan syariat dan sampai nanti mahrifat Islam ini disamakan dengan marifat Hindu disamakan dengan mahrifat Buddha Disamakan dan ma'rifat manusia dan Nasrani Yahudi, jangan sampai Ma'rifat Itu memang secara garis besarnya adalah berbicara tentang bagaimana kita itu bisa tetap menyatu dengan Allah dalam artian dalam segi ingatan, karena apa? Karena ahli melipat ini sedikit-sedikit yang mengalami apa? Weda terwujud. Kemudian ada hulul, ada luar syuhud. Kalau beda, beda wujud itu mengatakan apa? Pokoknya semua ada ini merupakan hakikat adanya Allah. Apakah itu manusia, apakah itu hewan, apakah itu pohon kayu, apakah itu batu, apakah itu api, apakah itu tanah, apakah itu awan, apakah itu angin, apakah itu air. Itulah merupakan hakikat wujud Allah. Mereka membuat makalah-makalah untuk apa mempengaruhi orang? Ini wedatul wujud. Kemudian ada namanya hulul, wedatul hulul. Wedatul hulul itulah dosi itu. Menyatunya makhluk dengan Allah. Kalau wedatul wujud itu dikatakan semua ini merupakan wujud Allah. Kalau hulul itu adalah perpenyatuan, kata mereka penyatuan antara khalik dengan makhluk. Padahal tidak demikian sesungguhnya. Maka barulah ada namanya Wedatul Syuhud Wedatul Syuhud itu adalah Satu yang disaksikan lewat banyak Dan banyak lewat satu Kundun lil wadah Wahdah lil kuli. Artinya apa? Semua yang kita lihat alam semesta ini adalah menjadi tanda adanya Allah. Menjadi tanda adanya Allah mengingatkan kita bahwa Allah itu ada. Itu yang kali saya sebutkan bahwa ketika kita melihat matahari, maka seolah-olah matahari mengatakan Allah, Ingat Allah. Ketika kita melihat laut, maka seolah-olah laut itu mengatakan Uzzikurullah, ingatlah Allah. Ketika kita melihat gunung-gunung juga begitu. Melihat apa saja membuat kita ingat kepada Allah, itu Hedatul Syuhud namanya. Artinya itulah yang wehdah alal kulli wal kullu alal weda sehingga dengan demikian kita tidak menyamakan makhluk dengan holik holik ya holik makhluk ya makhluk abid ya abid mabud ya mabud. karena apa maripat mengatakan apa barulah kita dikatakan sah maripat kita apabila kita tidak membedakan antara abid dengan mabud, tidak dibedakan katanya antara abid dengan mabud. nah ini yang perlu diluruskan dengan cara belajar dari awal syariat, harekat, hakikat, marifat itu sehingga dia demikian, tidak sampai ke lalu dia mengatakan dirinya, saya sudah tamat sembahyang saya dan tidak sholat-sholat memang, memang tidak sholat karena seperti alasan tadi kalau kita masih sholat seperti syariat berarti sudah menunjukkan diri tidak pernah ingat kepada Allah dianggap bahwa orang yang melaksanakan syariat itu adalah orang yang tidak ingat kepada Allah ini merupakan suatu yang dihindari oleh Imam Ghazali Makanya beliau selalu menulis kitab ini Muatan kitabnya selalu yang empat itu Tapi selalu diawali dengan akidah Akidah barulah syariat Setelah syariat Allah Allah itu semuanya yang tasawuf itu Karena tasawuf itu ada dua Ada namanya tasawuf amali Ada namanya tasawuf nazari tasawuf amali inilah yang menjadi tareka tasawuf nazari itu itulah yang menjadi marifat karena kalau tasawuf nazari itu dia mengarah pada bagaimana cara berpikir untuk bisa mengetahui hakikat zat Allah lewat ciptaan Allah bukan langsung berpikir tentang zat Allah itu bagaimana bentuknya bagaimana warnanya di mana dia sekarang depan siapa dia berdiri tidak seperti itu, makanya apa kalau keholpilah wala apa kalau itulah yang menjadi dasar daripada yang namanya syuhud. Jadi apapun yang kita saksikan termasuk abidah sirun dalam diri kalian itu, apakah kalian tidak berpikir, tidak melihatnya secara mendalam pada diri kita ini, merupakan yang namanya ayat-ayat apa sagir ya, tanda kecil pada diri kita ini karena alam kabir itu alam semesta ini alam sagir itu termasuk pada diri kita ini apabila kita sudah tahu hakikat diri kita Hakikat nafsu kita itulah termasukkan man arafa nafsahu Pakat arafa kal wa rabbahu waman man arafa rabbahu fakat arafa kalbahu waman man arafa kalbahu Pakat arafa rabbahu waman man arafa rabbahu wa kalbahu pada Menrobihi itu semuanya adalah merupakan retorika retorika daripada pemikir-pemikir yang tasawuf tasawuf uh, nazari itu yang kalau tidak disesuaikan dengan syariat maka itulah yang akan mengecewakan mereka meninggalkan syariat lalu menistakan syariat itu sebagai kulit belaka tak ada tak punya arti nah itulah sebabnya harus dibalik salatun bila zikrin khairun min ala fi zikrin bila sholatin satu kita sholat walaupun tanpa ingat kepada Allah Ta'ala jauh lebih bagus daripada berhibur-hibur ingat Mereka. kepada Allah tapi tidak sholat dalam nah kemudian yang terakhir kalian harus memegang satu prinsip apa prinsip itu Kebanggaan murid-murid santri-santri kepada guru itu merupakan satu kebagusan. Tetapi kebanggaan guru kepada para santri itu beribu-ribu kebagusan. Karena apa? Kalau santri bangga kepada kealiman guru Kesalahan guru, dia biasa Biasa karena memang guru Bagaimana tidak alim Bagaimana tidak saleh, Bagaimana tidak waras Karena guru Maka kagumnya santri kepada guru Itu suatu yang biasa Tetapi bagaimana Cara kalian tidak hanya Membanggakan guru Tapi bagaimana cara kalian Supaya kalian menjadi kebanggaan guru laisa sya'nu ibtikharu tullab li suyuhihim wa inna ma sya'nu ibtikharu suyuh li tullabihim hakikat daripada kebanggaan yang sejati adalah bukanlah kebanggaan santri kepada guru-gurunya tetapi hakikat kebanggaan sejati adalah kebanggaan para guru kepada para santri nah inilah yang kalian pegang prinsip bagaimana caranya kalian wajib hukumnya ini yang satu ini pasti Irsyadu Ustazin itu kalian wajib amalkan Mungkin dari segi bulgoh Kurang zakat kurang Kirsun kurang Tapi kalau kalian Irsyadu Ustaz ini Kalian pegang teguh Insya Allah akan barakah ilmu kalian Jangan sampai menunya tidak ada Zakatnya kurang Bulgohnya kurang Gitu Irsyadnya kurang, tulu zamannya kurang. Maka kalau yang lima ini kalian kurang, tapi irsyadu ustazin itu kalian pegang teguh, akan barakah ilmu kalian walaupun sedikit. <tuh> Jangan lalikan irsyadu ustaz. Jangan kalian remehkan. Irsyadu ustazin ini adalah merupakan sesuatu yang sangat keramat. Seperti tadi, boleh kalian kurang bekalnya, boleh kalian kurang apa kurang zakatnya kurang sabarnya kurang, kemudian juga terus zamannya kurang. Tapi irsyad ustaz itu jangan kalian tinggalkan, karena itu juga menang apa mengandung arti alakah ruhiyah bayadal suyuh watulah, yaitu merupakan salah satu hubungan antara ruh guru dengan ruh santri. Jangan kalian remehkan irsyad ustaz itu. Selama kalian memegang teguh irsyad ustazin, maka Sebodoh apapun kalian Pasti kalian akan mendapatkan keberkatan ilmu Itu kuncinya Itu kuncinya Baik laki maupun perempuan Makanya seringkali kadang-kadang di sekolah-sekolah lain Selalu membandingkan antara prestasi siswi dengan prestasi siswa Selalu siswi yang unggul Kenapa? Bukan karena kecerdasan mereka Tapi mereka itu lebih taat kepada guru mereka lebih memegang teguh Irsyadul Ustaz Daripada apa? Daripada para siswa Padahal siswa itu Semuanya cerdas-cerdas Tapi lalinya di satu ini Disuruh sholat Kelomor-kelomor Disuruh rajin belajar Disuruh rajin masuk Itu seringkali diabaikan Kalau siswi Mungkin karena Didukung oleh rasa asli, Dia punya rasa takut Gak usah malu Selalu tuak kepada Apa yang ditujuk oleh guru Akhirnya mereka lebih berprestasi Daripada para siswa Ini bukan saja di madrasah malu Tapi di sekolah-sekolah umum pun juga begitu Banyak yang berprestasi Itu perempuan daripada yang siswa Maka irsyad Ustazin ini Adalah suatu yang wajib kalian usahakan karena ini yang akan membuat berkahnya ilmu kalian nah ini saya ya saya sampaikan pada kesempatan ini sebagai pengiring daripada apa ijazah kitab bidayatul hidayah nah, kemarin kalau di madrasah pilakannya itu adalah itu kitab ilmu Ghazali juga yaitu mematikan Ayyuhal walad kitab Ayyuhal walad sama tipisnya dengan ini sehingga dalam tentang waktu lima hari tamat dia dan sebelum diijazahkan mereka sudah testimoni meringkas makna itu dan mereka bisa menceramahkannya kenapa karena memang ada dipersiapkan ini kalian tidak dipersiapkan atas perhatiannya disampaikan terima kasih atas kekurangan mohon maaf sebesar-besarnya Adalahu ya kumila asali sabiril halim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.